ยอรงว่าอีจงลงเสดสนตุจันเนี่ยจะตีทวารงสตุนะวันเดนเดเปยอยู่มุมลงเก็บถ่ายเปวชีกูทาเจนตุเมจวันเดตอลีจันเนี่ยจะตีต่อสักกัตตุลุตอมลงกูถ่ายเปมาแล้วต่อให้เดียกูยอจอดตุลาลจิโปเทียวอยากให้เลตตอการนะเจกูทาเจอตุเนจันเนี่ยจะตีลจิจามีตุมิโยมะเกโปนะกูสักกันเนปาอีนัว เราเหมือนเดินเดินตุ้มเป็นเดอร์สครับที่รู้จักเอกวากูหามเกตถ่ายเป็นได้ชิจะเชื่อตัวหล่อเจ้าเนี่ยจะตีเท่าตัวใช้เท่าตัวเปล่าจิตตาลินเดอร์เนี่ยจะว่าตื้อชักกัดตัวเลยเหรอไอ้ตื้อสังอากูเหรอกูเท่านี้เชื่อโจเนอร์ใหญ่ขัดเจอได้เชื่อดอกกูกับมัวดามัวจ่าไอ้มุนเทียเกตถ่ายเป็นแล้วเป้เชื่อตรงลงถ่ายเป้โอเคโปเกตต้นเชื่อเป้เชื่อเนอร์กูอันนี้เชื่อโจเนอร์โจเนอร์กันจ้าไอ้จงไม่พงยื้อ นกกระยาลงตอนนี้ตัวลงตัวนะเดี๋ยวล่ะตอนมีชุดโคตรทองแป้งนองนองถากุกเข่นะยิ่งจะถ่ายเจนนองหรือเที่ยนอ่ะล่ะเอาล่ะลูกทั้งปูเที่ยวทอดสาลิจ่าคนเราจะกูจะปอกเกือเออช่วงนอนว่าปอกเกือลงเกือเที่ยมวนนะเจ้าน่าหลอนเดงจะโจยโจนอ่ะเที่ยจะตัวหรือเที่ยรู้อุลิถ่ายตาเดียวเที่ย มวนนาจะได้จะไม่จ่าลือเท่ตัวอีโรเท่ฮอกก็จีมวนนาจีโตเดตัวละอีโรเท่ย่อยมวนนามวนช้าจะไม่กึ่ยทวยอยากใจรุ่นนั่งอินดาต่ออินดาต่อมาเที่ยวหูเขาอยากต่อเลยต่อเลยเปียต่อเนาะต่อนั่นต่อเลยเปียต่อ ยาลินเดอร์เจ็บปวดเชื่อรู้ยังไม่หายเจ็บตัวต้องมองได้จากกุฏินะนู่นน่ะมากูจะถ่ายแล้วก็ปวดตัวไหนตัวเมียเนี่ยเจ๊ยาตัวสารละจ้วตัวเนี่ยเจร่าน่ะมาตรงไปให้เดียตัวอีตัวอ๋อละปูจินจีสาเดียตัวอีจีรงตัวอ๋อละจีรงเทียเจอีอ๋อละปูจินจี แล้วเนี่ยจะปูจริงๆนะมันยุ่งอีกอย่างนั่นนะเจ็บปูจริงๆจะจริงๆเลยนะยุ่งอย่างที่จะจริงๆเลยไอ้ร้านนั่นจอมไปเจออีอ๋อหล่อปูจริงๆเนื้อหายเลยเนาะหนูกลัวนะเนี่ยเจ้าเออหล่อหลิดใจก็มากรุณเนี่ยนั่งอยู่เกย์เนาะจะรอท่าใช่กูเนี่ยเที่ยวกูจริงก็ชีวกูเนี่ยล่ะยายตุ้มเป็นทางงงกว่ากูตีเลยยายตุ้มเป็นตุ้นจ้า เนี่ยตีตัวเลยนั่นตอนเราเต้นไม่ตีล้อเนี่ยเราโยสือเจ้ากูตีมึงเกิดเกิดได้เจ้ากูตีกูต่อยตัวเนี่ยหลังไก่ตัวเนี่ยซีฟเขียนได้ได้เดียวจ้ะเจ้ากูตีมึงถ้าถ้าเกิดได้เจ้าถ้าถ้าตัวกูเนี่ยเขากูเนี่ยไก่ยกกูตีเจ้าไก่ยกเขาเนี่ยกูตีเติมเติมนะใช่ไหมเจ้าโอ้เราเนี่ยนั่งจะต่อเนี่ยเที่ยวเราจะเลยอยู่ต่อไปเจ้า กูตีตุ้โป้เลยแต่กูตีอะไรนอเลยล้อหลิดใจกูอยากกูตีตุ้นใส่ล้อนเถอะกูยังไม่เกินเด้อมากูตีให้นะเฮ้ยจ้าเนี่ยใส่หมวกกัวจิตตาเก๋อเก๋อล้อหรือนู้เจอมูรองโตต่อลัวซึรองโตต่อใส่โว้รองโตโว้ซึรองโตต่อเนี่ยปอดจัวแล้วซึหอยอยู่ใจตุ้จีรง อยู่เจียตุจีรงอยู่เจียเต๋อหนุ่มปีจ้าหนุ่มปีจ่อนังปีจ่อแล้วก็แต่เดียเท่าเจียโอ้ยเขาตัวเขาเนี่ยป้องเป่งเจียเนี่ยเขาใส่ทับมือเก๋เจียกูจอตู้เก๋อยู่ลูกตัวกูตัวไม่เนี่ยได้โอ้ยอยู่มือเยอะเนี่ยละว่าเราหมอกากากูนอซึกูจะหายลินเด้อเจียกูตู้ตู้เสียมาล้อลิตเต๋อการดูรูมาอยู่เสือเราว่าใช่มากูตัวเนี่ยเขาต้องโซมา จะไม่ตู้เมนไทยมาเอ็งอีพอนต้องมาเนี่ยตัวเลยบ้อนตือมากูกลัวมาป้องทาป้องทากูต้องมากูจีจะเตี้ยกูสามเกิดนั่นแหละเจ้ากุมเกิดแล้วกูจีไอ้เนี่ยเตะหลอกกูซะเฮ้ยเนี่ยคนไทยเนี่ยรองเขาตัวละเกิดแล้วจะโตวันหนอเนี่ยนอนหนอตีนังอ้วนซื้ออีอ๋อเกิดเจอแล้วนุ๊กก็ยังจะต้องเนี่ยอื้อเนี่ยก็ยังมุยุตีเจ้าก็ยังมุขึ้นเนี่ยโต เนี่ยปัจจุบันเราเนาะตอนก็เนี่ยตีเลยเนาะตอนที่รองโตตอนที่กุมบ้าก็ต้องว่าตัวตัวไอ้ยอหล่อรองโตกูเจนหนึ่งห่อกูที่ไอ้ลิซนาเจ้ากูเอ๊เชื่อจิตต้องเกิดได้เลยไรล้อไรตัวตัวเชื่อเจ
cụ tí hài lì nọ mình thay ơ khó rung cha chê sở lọ ua chèn gió ai tó chèn gió nọ ai đi mòn đi xu tó cơ mò lò mò liều mò tó tó cơ ai à nà cơ nè ư mù lùa tê ai tù mẹ gồng gò chê lê yô yô mùa mê nhá chê lê yô yô nhá mà lê yô chê mê nhá ngò xu ơ mình thay ơ cho nên nhà tung cái lợi chỉ vô nó là cụ thể hại đến đây. Cho nên nhà tên đó mình nghe kia, chỉ có cái to bộ chế thoát gần đó, cụ thể hại đi. Nguồn qua chế to bộ xưa, mình thấy ở đây nè. Chế cụ sở lần dưới lợi cho mình thấy tâm gần đó, bây giờ kì chế cụ cụ mô lần nâu lâu. Chế cụ ý xưa. Hãy để cụ thể chú bụ cơ cơ chế, chế tao cơ chế quá nhanh nụ mơ cơ chứ. Chế ô cụ lọ nhỏ lô, nó chế cụ nhật tí nó tự tố thả quá. Tố thả chế nữ hải nê nọ lấy. Nữ hải tiền. Có thọ tù xe nè. Có chỉ tơ là cụ tư tơ lửa thế. Cụ mà khe có. Ê có mô có lưu chênh cô sư tổ cụ ế ương cô ôn rồi. Cụ mà yô có. Cho mù chế cụ mà khe có chế. Có mà tơ lắm á. Chế thiết tí lơ chứ bú có cửa là thọ tơ. Cụ mà khe có. Tôn dân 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 cú chê, cú tử chê lê xa tân đó mà, lo. Chê cú tử chê lê mô cú lưu chênh cô sư trô nụ chê, ư tử chê lê xít thả chê. Ô, rong lô lô chê chê lê yô sư nè. Yô chê, ô lê cú hai nơ lê lo lê. Ô, nè bó tí chê lê tù tù tân đó lô. Lê tù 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 lo thê lô. Tân đó hò yô chê yô chê tơ yô nè tù tù lô. Yô nhà mi ảnh thái sư lô. Họ cua khi mà yếu tí là cú tu sẽ đâu cú chỉ khác chỉ bố cùng một cần đâu thế chỉ cú sát thì chỉ bố cùng một cần đó chỉ cá lìa luôn cú khi mà yếu tí cho cú mu à ủa cú luôn đang cho lửa nuôi cho cú mà sao mua mà tu mà kỳ nó chỉ qua sau thì cú chỉ hay sao thì nên không thay nó chỉ chỉ cú mà cho cửa cái tất cả chơi này cú tiêu hết xem yếu cú nhiều tí yếu chỉ ô nè nè bắt chỉ cho nhà lô lo lì tay lô chỉ nè bỏ tư tư cú nè tí cả mù yếu nè yếu lại chỉ cho tia chú mua mong thế này ư là chỉ yếu tàu bê xong chú mua mình yếu đi chỉ cú nè là hai tiền chỉ là cú chẳng yếu ai lú chế chỉ tàu cả tài mình nhỏ ai cả lú chế chỉ chỉ cả tài nè tí sư chỉ cả tài mình nhỏ chế chỉ cả cú mua lên năng cầu tới xong ai lú chế cả tài mình nhỏ chế thêm mua nè chế ô nè bỏ chế chú ý lô là phát chú ý cho cú nè tí chế ô lê có hai là mà lo lì tài ơ chắc ý ơ lì là ý chí là số dễ xuân tía lên ta nụ tài cú rô chua nụ chí xua lên ta tô bử ta mà nà mà nông lưu cá đi chế ô chí cú xưa chế cú xa tía bỏ chơ cú nè tư tà tà nhẹ tía cú tí ngỡ là ngỡ tà tà nhẹ chú bú cú cần tà cú tía đi chỉ tàu tơ chế cú tía rong đi nó chế bữa chơi là cú lẩu ấy xia à để ta lần để thiên nè à lão liệt tơ cú sa để tuần thì là một mỏ là nè lúa bây giờ ô xuyên đến mà sao xí rồi nè lúa nè nâng lì à xí ta nó mày là tỉ là nè lão nhiêu lúa để ô xuyên để à miền tây ơ lần đó chế ơ hai đầu tư lo cú nè thiên nè bớt đi ra để ô xuyên để à miền nhà ơ nè cho nên tí năng chế gì trong này nói nửa một lại nửa là lại chế to chi rồi là lại chế cơ trở lo yếu nhau chế yếu xuyên thế nè yếu cơ yếu nhau chế yếu xuyên thế nửa lo yếu do nửa tơ ho hay mập bù nửa nói à nửa là suy yếu xuyên thế là suy chỉ suy là cả yếu chỉ thoát thân nọ thế trong này là nửa yếu xuyên thế là nửa đó lo chớ ô chế mấy tuần nha tin được cái gì tôi chỉ thấy đó ô cú nè bà thế cú nè thế hệ thế, ở cha nè nhà này do là tập bê xong là phải chúng mày mình nhỏ lẻ do cha nó chạy nè tin rằng nó mà tới ra khởi công mà mình nhỏ nó, nè tin rằng là chạy u, nè do cha, nè na cú ở kia ý ra mình khởi công xả kia ta mới luôn đâu chạy tu thiên nhà người chạy, lũ lì tận nè chỉ plà lo là má nó lấy, chạy ô cú nè tin rằng thọ thế ô tin rằng do nè mà họ có ba quay ra hư hoa đồ xe quay ra hư hoa tàu kia tàu lục của chạy dài lo đi tà lấy ra cái công đường dùng tiền đâu tàu o lì thứ chạy cũ mua mình nhiều tiền lấy mua mình nhiều lô rồi nó mua lô nó chạy
Ô, bây giờ mua tế chế, mua chế. Nên nó cũng như tín đó tớ. Mới nè tao bỏ là đồ cụ nè. Mới nè tao bế mù nè tao chế. Nên tớ mô lúc tao chủ là đồ quý cố xa chứ tao lúc tao tế của nè bà lơ. Thế nên tớ mô chí lì đô, chế bà mê nhu nó hò lù thế rư. Ô, hò lù chế. Nè bò chế chế đô, nè chế. À. Tao ở đây tao cá hàm mua đôi bla, mua bla là chéo từ rồi đi vào cái bể đi rồi theo lại, chế rồi nó ơi mua hậu lưỡi chế, ước chỉ trả chỉ chế nó phải mua lại lồng cỏ nà, nó phải mua giò lồng cỏ chỉ là suy ra suy ra chỉ cố chỉ chế nó chế, nếu chế nó mất cuốn tàu chế trộn cuốn nó bla hò lưỡi theo luôn, nó nè, chế ô nè bắt chỉ nhảy luôn, nè bắt ta chế luôn, chế. Rồi nó theo lại tất cả mùa này tiến tới tuổi này tiến tới hai tiền. Ủa nó đấy, bây giờ cú khi loài trong một bể lì cái thứ mà tua cua nâng kho thế, cua ấy rắn gì đó, lông gì đó, rồi đấy tụi là cao, son gì đó có khó. Mà nãy theo tôi mình hiểu vào chỗ nào mà chỉ tôi đấy, ở tụt ta là cú tới chỉ bể lì, có tua cú son là cao rồi nên phải chỉ tua nữa. Tổng thân này hai này mà lo, như vậy thì, giờ mua là mà bể lì này tua cua anh gì nó chỉ ở tổ chim mua nữa. À, chẳng mà nên chim mua nhiều lắm mà. Chị ô rồi nó plan nó mua bể thì chắc cũng được gì hay đấy, giờ thâu ở cái gì ở, giờ tiền đồ tự hại lên đồ ở plan ta là tự do, có bể chỉ cho cũng mua, sau là gan thì rồi nó mà mua nữa này, ưu thế mua nữa, ưu mua chị à, giờ tiền đồ đó hoa ta chị rong lên ta lại, lo chị ô thôi yêu lo, giờ tao tu tu tiền đó, giờ tao tu tu chị, giờ bỏ rong xe ra lại cũng được tiền rong xe lại. Chế mua nô chế để mua bể lì mới nhộng. Từ hồ này nó nha tính ra được tua tiền nó nè. Tua tiền chế của hai đầu cún gì giờ hai chế à gì. Ai vô hồ này tính ra được tua tiền khó nữa. Ở cơ công đó ư mới nhộng. À tàu à vừa tàu cho lò lú lên nó rồi. Ư từ chừng mới nhảy vừa chả nó nè. Cú tiền tiền mới nhá. Nên chừng mua lò con này ư mới mà mua nè. Chế thổ à bây tiền này tiền rồi nó cũng chuyển giống này cũng tí tư mới nhẹ cho nó thay tiền tư tài rồi má ôi cha và ta ở bên nu mà đi ở lì tận đây chỉ cho nên mình tua hai đồ ưa tiền u thôn đó mà tí hai tiền tiền xưa mà là nu mua mà chẳng chỉ tàu mua mà yêu yêu ít cho ở kỳ ô quậy tiền ô thôn đó cũng tư nhận giống tí tư mới nhẹ cho có tí rồi na để chỉ tàu mua nhỉ xài xài chế chế nư sa tua đua ư sư ta chế nư hai chế ơ chế thông đó họ chỉ cho cá rồi chế tư họ tài rồi thế chế chúa cha chỉ cho chế nè cho chế chế ơ tự cái này thì nè tự chế đây muốn hòa hòa tu trọ nếu muốn tu trọ nào nếu nè tu tu kinh chỉ là qua đó chỉ kia đi nè này nếu chúa tu thì chế trong này đó muốn giờ cá tôn giờ ba hoa gì chỉ nên tự tiền đi mà tu trò thì cô cháu giờ có một tu trò mà lỡ đêm mà pê pê tụi mình để tu trò nhỉ nó mà có mua cho nên tu trò rẻ rò thứ ra chỉ nên mua cho nên công lòn nè lò hủ liền nữa mua lò chỉ nên tao không được lò ý đấy lò đấy đua nô mà nè cứ ta nhiều bỏ tang cũng cả lỡ mà nè tiền mua rượu cái mua lát tài vàng nè mà lỡ ta li đâu chép ra nó mà thôi chỉ là cho cú chế và chế chế là tu cái tu mà là tu mê nhổ lên đàn nó chỉ bảo bảo chế là tạo chân thế thì mà chế là chỉ đâu thế nào trộn đủ lại nửa tiêu trả nó mà họ có một quốc gia thế này một quốc gia thì ta là một quốc gia lồng cổ của thứ đó là ta mò thế này ta mò nó mà lo lại vậy ô nửa nửa bao tu tu nửa lâu nửa lo chế nửa bút tạo ta khổ suốt đấy nó chỉ là số ít số tiền, chỉ hay lo lụt ta mà lo, chỉ bận nhất thế nên chỉ áp bên mọi người cũng cho nó lụt số tiền thế, bao cú tờ cú cứ bả tờ ta một đơn nó bự tờ ta khoa, mọi người cứ bả bự tờ ta khoa cho nên nó bự, mà ở chỉ có sa tiền nó bự ta khoa nhưng bự đến đó, nó lo nó sẽ bự ta khoa nó lo bự tờ ta mới nhiều bự thế, chỉ ước sĩ cha sĩ chế lô, chỉ hủ lô nó chỉ số giờ xuống dưới luôn mà nằm trong lưỡi cá ta rồi luôn, ô ô chè,
rồi nó nếu mà quân tàu chùa xa cơ lại thì ô một sư hải chè sư hải chè thì bỏ chè cụ thể một thọ tôn được thành tu luyện câu đó tuần đó mà giải nhà bận rộn chè muốn đây tàu chè cụ hải chè à cái tiền cái mà chủ nó tất nhiên mà chỉ chủ đi luôn đừng muốn rót trở nhà bận rộn đó luôn để chụp bao bây giờ nhà tu đi luôn hay có tiền nó bây giờ nó lo lo tê tư lo chen cơ ba cái hù pli à lo tư mừng cổ tóc cái lo tư là tiề xí lo đu ra rong nu mù rong nhong xong lo ta xong che tờ tua che cho cái cú cha mẹ rủ đua rủ lo lo hô và hô che lo tư là hù pli nà nu chừng nhau tỏ hùng cô nà lo chứ ừ nu mà lo hay tiề o cái nhau có tư ấy nhiều năm long chiến khâu nhóc con tuổi của tiền tuổi anh tuổi ít tuổi gì chứ, cha nó lớn tới lò húp lì lại cái mà lần thứ long chiến khâu cái mà lần thứ cái húp lì, giờ đã chi rồi nó chỉ ước chế chỉ nó mới cụ phò thiệt nó lấy, ô chỉ phò chế mồm cụ thiệt lấy mồ hôi tổ tàu và nhiều năm bên này sáng lâu, bên này sáng lâu rồi giờ lấy cho nó cứ tin thế này, mồ hôi chế lấy cho nó cứ tin thế chế hay quật đã quật đi chế ơ lo tu xe mà tu xe khó hại tiệt, u li có hại. Bé con nâng nhó, giờ bé chửi mà nâng mưa chặt khó khó chê. Chỉ tao đã chỉ nâng lo nè. Quá nhỏ đã lo lo đó đi. Cú giờ tí là tao nhẹ. Hay chỉ tao đã chỉ chê lỡ chuyện trai từ từ kia. Chỉ lỡ cha nhỏ cứ ti sáng lòng nữa là giờ cha cứ ti chơi mơ cú nhẹt cái chơi chơi chỉ hay chỉ tao đã chỉ đi tiệt. Mang tao đơn đâu ta. Chỉ xe hay xe chơi gì đó lo. Đó là chế nợ phân mùi dọn nợ chung có lợi ta lì đó. Chế thơ mừng lọ thế hả? Ô lê chế nợ lợi ta lì nó rõ chế nợ yêu dùa nó đó. Chế nợ lòng có mua mê nhỏ lửa lù. Dù mê nhỏ nợ mùi dọa cái tổ đồ nào tí xì. Nợ mùi tìm bê tí xì tổ. Chế ư xì chế xì chế chế hài đi nọ. Thổ cơ chế là hài chế xôi đèn tổ chế hả tía. Do nợ chừng dùa thế nợ chừng mà cháy tổ lọ chế nợ tờ. Chế tự đất đất ấy cú à, lúc chế là cú lú đất chế là cú lì chế cú nhỏ này số lần đỡ đất ta chế nơ phép mua rõ đó chế rồi nó phép cho nhờ cứ ti nhỏ tỏ và hai rồng nè phép là vừa to vừa chế nó đấy chế cú nhờ ti phép cho nhờ cứ tiên được lì hiệp cứ tiên lo mong mà ơ mong đồ mong chế lại lo khi cho nhờ sáng lòn đó hay tiêu ừ, lấy vừa lo vừa chế mà vừa lo ngăn chế khó khăn nó chế lỡ chỉ để cho tụi con gan chế mà chỉ lỡ chỉ một lỡ cá mua cho mấy cái tiệm mong tỏa một tổ tùy tụ, cái cú này tin nữa là tiếc, lão mà này quá quá thì u, bé mù lá tàu vàng mà cho phổ uo nữa, cho nhiều cho pha mà tổ kế này đâu tỏ, cái cú này cho pha giờ lên từ mong thế sản, nhiều mong đầu cho pha được như chỉ là mong, cho nhiều thứ mà mất tổ cả tụi nông, chỉ nên thế nào cú này tin à, lo, chỉ ô rồi nó chỉ cho pha là xong đó hay tiếc. Này tua bê tua nâng tua là mà ba nơ bê rồi nó nâng ít bộ chạy nơ nó chứ hôi dấu sửa đồ chì tàu lùa bù hô chế rư bù hô chế à nhớ nhu nâng là chế phán trà thư chế xa chế cho phá lò chế ngà cá xa ô hò chế cho phá hò chì lò chế cú nhân chai chế nư mù thà nư lông gô lô lơ chó mô tí chế lơ mô khớ khó tàu trông tù lơ chó lơ chế bán nè mô bù tàn tù rò hò bê chế chú mô lơ chó lên ta chị cú thế này cho cú bé nhỏ mới nhỏ mua bưu bẹt cổ chế ý trả nó lo lấy nó lần thứ chị tao chị nó tuôn thế tao bé chị mua bé cha là bún đợt chế nuôi tiền nỉa tua nè cho phát nỉa lo nè nè chị ô khó chăng chị cú mà bỏ hết tiền do nửa mua cho bé cho lo nè chị giờ cho phát chị lo lo chị cho phát lo cho chị nửa mua bé tua có bé tua ta chị có hay để cho phát tua bé chị thì chị tập loay nỉa mua cho nó tuôn nỉa dầu nó đâu lo đâu chị cú theo mà bỏ này chị ô trả nó chị cú chị tao luôn cho cú này tí đầu luôn một khóa tu là cũng sai chạy đúng không? Biết cho mình để tu tuổi, ờ núi à, đa thì cho pha nó luôn, chỉ tổng thể trên được chỉ thập lâu chỉ, nếu mà yếu nên lòng công đời nữa, chỉ hấp bò mà giờ nhập bò, nhập bò vô tu trâu chú ý thua nhà trâu cũng nhập tí nữa, nhập bò chỉ nhập cũng nào lo, chỉ tôi có thể yêu, ờ chỉ biết tí giờ tuổi rồi thế luôn, chỉ nhập bò, vô lòng công thiết chỉ nhập bò, mua tu nhập mỏng gai chớ nhập bò mới nhớ tận năng cha thiết xuống luôn nọ. Ô chị tàu lên bắt chân rau ba rau chê chê, cũng mô mình nhỏ chê chê, nữ chân rau nọ ô lên nữ tà mù rau nèo ngô sơ mặt, chị nâng nó, nhỏ chê chê nằm mà chê chê, cũng nhỏ bona jam tàu tàu bô đi chê, lo.
chị ôi chị tao rồi nó chị bây giờ một xe xe chị nó chị đem cho cái này này vô lò cho nên này vô lò chị cụ thể là quý xe nhỏ chị một tê mà nó đòi nè vô sư lò chị là nó đòi nè vô sư nó mò nó rộng rên nè vô sư nó hay rô phu nè vô nó sư bây giờ này tôi nè chị bố lên nè chị ủa chị bó tơ thổ cơ chị bây giờ xin tàu chị cú xe giờ hay hỗ trợ chị lấy cho nhiều sản lộ đời giờ lấy cho này cứ tiền thế này giờ hay cho tao đó chị cú cho nhiều nâng trả giờ tí là lo tao nhẹ chị ơi giờ chúng mày tụi nâng trả khó chị của chị tàu tí chị lấy chính sai cú theo đi mua hai cái đồ đạc mương chị mương hù mua gì mương hai tiền hai đi có hai mà lo mương hai gì mương tiền cốt mày hai đi nó mà mương thua kiện tới là tiền cốt mày hai đi nó nó cốt mày mà chúng mày tụ số nó thì chúng mày tụ tiền nó tụ bao nhiêu chú mấy tuổi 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 cái yao tuổi chứ, xem cái yao tuổi ra là gì, để tiền này vô này yao vậy, cụ thể mà nửa lại kia tập lâu rồi, cụ thể đi kia đó là ô long cô là mà lo, cái thiết đi kia nửa ta mới kia ở mức cụ chu mức cuốn dầu mức cuốn tàu nữa, cái ô nửa giá trị giá trị nửa xe vô này này yao, cái cổ lo nhau chứ, mỗi chỉ trong luôn lo rồi, sao thì tụi chỉ trong tụi anh chỉ trong tao là này phèn một thế, cổ lo nhau tàu tàu lì rồi chứ. Sở mọi ý tù nhà nào à tin tờ giờ nửa niệm muốn để lo rồi giờ cho mẹ cứ tiêu à nhà nào lo vi này là nó bị nhỏ rồi lo rồi giờ này cho mẹ mong vi này nữa lo cho tờ chỉ để tôi hay cú hay tiền phụ phụ nhà cú chỉ tôi cho nửa yêu cú nữa chứ cú chỉ ô cú chỉ tàu xa yêu lên chứ ơ nửa nhà cú mà nửa yêu cú xưa nữa chứ nửa hay nó đấy cú mù mà cổ nhà nào mà thích cổ óc của tôi con cú xa thì chỉ nửa ra và thích cổ óc nửa tôi thì nói lo nó to hai chế cú chỉ cả luôn cú đoan tính năng hưng lợi chế cú sát chế cú tu tính năng nhận chế cú chỉ bố lạc cú mới xuống thế ít đâu đó cú đoan đâu cũng lợi nó chế cú chỉ cả chế hai chế cú cho nè nè tài thế gì thì ra cho đa lâu hai đủ dục kế nó lợi chế hư giờ có tư mua năng mua nè lo lợi có nè hai tiền nè lo mà nè cho chạy đâu có yếu mà có thế tua mà có yếu mua mà tư chi có lúa nè lo dài tu yếu lúa nữa mà nương nhớ để tên là bé chụp bảy tuổi nè lo nè rong xe cho cha đôi nè tí mùi nè do là bộ đôi nửa sai đa thứ giờ có một xe chơi số thì có một cho nè lo tua mà đâu có hay giờ có cho tuổi nè lo tua chỉ mua bộ cha tua nè dù kia là luôn nà chơi nửa lo tua chơi nửa thao tiền dù muốn nè lo tua bỏ chữ chữ giờ nè lo chỉ đôi nửa tua đã chơi tua kia phô kia xứ nó chơi nè lo chơi nè lo quân bảy mò chơi nè lo chơi nè đôi nửa tua chơi ôi yêu rồi nó chơi cụ tí đôi xứ cú tôi cho nhà lo tôi là chế, chế này vừa xưa chế nhà lo chế, cú cú tôi là chế, cú tôi vừa đó cú tôi tiếc là chế, lấy chế mà cú vừa đó, thằng đó cú tiếc mà ở lồn đó rồi mà cú cho lồn đó mà tôi nhớ đồ sáng đồn chế mà tiếc mua mà tuôn từ tuôn từ, ô cú lo vô cú này tin nào chế, lại ô này giàu thế rồi đấy, giờ cú này tin nào nè cú lúc qua đi thế, à là nhau nhau chế cú sát tiền nhau nuôi nó tắc kí cú yêu khé, nhau nhau tắc kí yêu khé chế tôi nhau nhau chế cú mà tôi mới nhớ được thế đâu. Nên nè lo mà lúc của nên nè lo mà hai rong lúc cũ chỉ muốn tôi mới nhỏ là thế chứ tôi vừa rồi thì tu thế chứ ôi ôi tôi đang là tua cũ rồi thế luôn nè chứ hô cũng là tin đó nô tử chơi đêm đó là ô chuột đang chơi trâu trùng không muốn đừng tìm một câu chứ cũng nhỏ lú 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 rồi chứ ôi ôi ngày nay một cho nó lo chứ nè nó chơi nó lo cuối những cuộc chua là thế luôn lo luôn nếu có những cô chú chị nếu chỉ bao cú là thế rồi nếu bự hậu ta sư chị bự ta nu ta mò chị mò đâu một phải ít mò cái đồ chị mò tôi là không muốn liếc bị là tao chị họ là bự ít nu chị lên từ phá chị chị nuôi thọ tiền tua chị cả chị bé sĩ cha sĩ chị cô sa chị sĩ bình lu cô cho mẹ nhỏ lo được thế chị cô họ à mất tao chị kia mình cho cha chú trai xem mình cho cô họ tao là tên mình nhỏ này cho chú cha gì ta cho cháu nhà mình nhỏ chỉ vô cụ thế rồi rồi cho nhà mình nhỏ thì tỷ nếu của nếu thì nên là lìa xỉ đi đâu theo đó bê bộ công quan bê bê thế thì tập trung là bê cho ta một đống tiền tê mà tỷ nếu nó chỉ ôi yo cho nhà tu nhà chỉ nhà cụ chỉ nhà nhà tiêu thâu rồi thế rồi chỉ giờ thâu chỉ nên nút bự hồ dân thứ chỉ lúc tổ hồ hành tổ chỉ thọ tiền thọ phò thứ chỉ nên nút nó chỉ cụ chỉ to tuổi rồi thứ chỉ lo nút họ kí kí cú ấy chứ cú mà chẳng rung cơ mà chỉ tập trung làm ăn chứ, nó hay nói đấy, chỉ tập trung làm ăn chứ câu liêu vào tua thế nào chứ,
nụ kí kí mà một khó tư mà nụ chẳng có ít tư miệng đó cú à ít tư lòng đó cú chỉ nên là một là to mà nụ mất cuốn động ta ôi yo cú luôn năng chế chẳng to khó nên nhiều chắc khó cú lử thiếu lử lo lử chế cú chế cho yo tôn hữu từ chỉ bảo liệu lo mà nụ nọ cú thiếu mất cú luôn năng là to đó có mất hại đồ ít trùng à nhà chế sẽ làm nòi cha yo là tiền nòi yo là to luôn nhà chế nhung mới vắng mới chua yo là to cho nên tí xét phải xét chỉ trong là chẳng to chua to vắng chế cho yo cha nhà nói chế nên vắng đủ lò hồ vắng đỡ lò hồ vắng đa vắng lé lò hồ vắng đông lò hồ thì ôi yo liệt sĩ ta chạy tuần này yo rồi đi à tuần này tuy nhiên mất cứ một phò lo nó chẳng phèo luôn đi thế này chạy cú chạy luôn năng chạy cho giờ tỷ đa chi luôn lo luôn à thằng mấy nhỏ lo tỏ nhẹ luôn này chết thì chỉ bu một cần đó họ là vốn này tỷ in là muốn muốn làm đầu mắt lâu ta tỷ này này bao họ là một yếu tố nào là phèo luôn thế chạy cú luôn năng chạy chạy chưa mất khó rồi là ta ra cú tiếp rồi cho tới trong chạy ta đi nào luôn lo chạy cú mình chạy cho tổ nên nó cho yo u đi cha hai chỉ tao sa tiền tua nó là chỗ tiền mình nhỏ à sa mình nhỏ là tiền mình nhỏ chỉ lưu như thế chẳng chạy thì tỷ yo này lâu thế nó chạy hơi yếu cho yo u đi cha đi nữa kẻ cũ ờ thọ cả hai lý nó suy hai tổ cha yon được lo ờ giờ nữa ít chủng lòng cố gắng cố chua một cố đeo cố chơi nào mà ờ đầu tiên cực khổ hai có chỉ tàu cũ đại cũ giờ tàu con rồi nè hãy ý ra thứ gì tàu tàn ra sẽ được ra hãy tàu cho quý nhân của chùa nè à thơ tu gì mà ơ hãy đi nọ miền thái là miền nhà miền thái trong đó câu hú của tín đại chiếu qua miền thái khó vấn đề mà tỷ cái gì thế cái này cái gì cho các gần đâu gần đâu cái cái chỉ là một vật gì đó đi đi nọ chứ thế tàu tu nhật tỷ sao thế đi nọ tàn đời tỷ niên nhật bao đó u hộp bộ lúc này đang tiếp bia, cái này tiền này tuổi này chính chế, ờ, nhà này chế chế, tôi chủ lên đây tôi chỉ thuận này luôn năng, này tuổi chế mua ma luôn chế chế, họ mua sau này rồi lưu nó chế, chẳng nói này chế, ít lần à, lại khó, chẳng nói lúc này nó tự tuổi rồi nó bây giờ, giờ này đây chỉ này tôi chế nó, còn nữa tôi chế nó mà, vì anh nữa qua phải đâu có anh khẩu, đặt tôi chế nó, chế ờ, còn đây chế tiền này này bao u hộp bộ, mà hay là cho bảy trong này bao nữa. Chỉ thao mù u hộp bộ cho tới tối tới nhà linh đầu lù lù nâng lù lại chả cái lửa lùa khó tổ khó dù khó tôi chỉ thao cho một thua nà nè bó tí giờ nè tay dù tí bóc tui nhỏ lâu nó mà giờ chỉ thua lù nâng chế rong là thua lù nâng chế biển đó thầy vô tui nhà nà ta nà mà qua hai trâu à thì tí tòa là chắc cũng chả hay lờ thì xưa qua hai trâu à cho cho ô nè bó hai tía tụ mẹ thái nó nửa nẻ nửa tí chỉ bảo khởi chứ mấy tụ năng cha chẳng chẳng chế nên chỉ để chỉ cha nó to chạy cho nên chỉ mua chu mà chỉ cho lại bây giờ nọ chú mà bây giờ nôn ra ó mong ít tuổi thì sẽ sai và để ổn tuổi sai năng và phù nó bây giờ giờ lúa chỉ mua tụ giờ tụ chế là cả lẽ yêu ổn nọ chú mà yêu hai tờ to chạy thì tiền nhà chẳng tiền tiền giờ yêu ba mà ba nhà ba xe xưa một ba to chạy tụ sư là chế sư, tụ dân là chế sư mà chỉ do đâu, chỉ do sáng lâu đâu. Nếu có kế lợi mà trong sáng sáng giờ tổ tỷ tổ có ít nu một tòa bề mà trong sáng giờ có tổ kế ông nói nhớ, nhà chân là có bốn nhà chẳng có chín nhà chẳng sao, có chỗ khó nó chế. Lấy một cái cho một tổ tỷ tổ đa tê một thâu qua cái cung bộ chùa tiền đi qua hải nữa, mà hải tổ bề trồng cho sẽ được. Để lấy từ tổ tụ cho mà nó cho luôn nó mạnh dạn chẳng ná, chỉ thay chế. Nên tôi chưa mấy tuần tôi chấp bắc khởi chỉ phải đi cho là hai mất chu kia mà là tàu nè, to chạy chu chỉ tàu luôn, to chạy mà giờ to chạy nữa, hai đi nó nè, ta đã mà qua hai trâu tuần này thì ở nè nó nè chừng nhau, ô thật là thằng nè, mày đi lâu là mày cứ ở mày cứ, thật là thằng nè mày cứ là mày tu, có tư do tàu tu nhà là hay để có tư tu cho thế. Yêu tư mô á thủ bán nè là mà yêu kì thọ sổ mô quả yên của chua yêu yếu á chủ sổ chỉ xe tờ trong phá gà à luộc khóa hay tế ư tờ yêu mô á thủ nè ế ổn nâng khó khó yêu chỉ xe đư nì xe mò yêu mà ná tì cho rong hòn chê mô liếp lông hò chá chê chẳng con rò vi vư tờ lùa mô bánh sử yếu á thủ nè là lùa yên chỉ xe mà yêu nê yêu tư xá chỉ xe xá rong chê sổ yêu nơ này lớn sổ yêu thế bó ha ha, quá trời, chú ấy to nhiều quá nè, chị rong xe chị cũng mà hồi yến lư, cũng mà hồi chua lư,
mưa hồn nâng lư nay dù tình yêu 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 tư yêu rồng cứ bỏ chê dù mưa sớ tỏ tê từ trong chiều tốt chênh đó vừa bỏ đá hát sơ ở chà dù mua ra chỉ đi ra thịa ô liên tới chê chì chì nhá cơ lùm bê mua nè bỏ nè thịa hát chê chì tà lê rơ hãy khó có sổ chì xá là cho nâng yêu xá thịa hú nè yêu yêu liên tân chê nửa chì xuế yêu xôn dịa lửa lô dì mà nà mà nông lư tà lửa tài cú lô trô nì xôn dịa tô bử tà chê lô lửa tù yên sao cắt tổ lửa lại chỉ có thứ sáu tổ lên ra này bây giờ có thứ sáu tổ hay tiệt hú dù hồ hồ chua hồ yên hồ hồ nâng dù nề dù yếu lờ dù chỉ tư trong cứ bỏ chơi trong chủ chả lờ ê tư nào tết bao nhiêu bự chỉ to lờ chỉ tết bao nhiêu chừng rồng co mình chỉ bỏ chừng đun chừng chơi lỡ lử tu chơi tư à nó khôn khôn lê lờ chơi mò xiên hơn lờ lù chỉ một có tư mà chở một có tư mà còn thế mấy tu mấy nhỏ mua nên nó à cân tỷ trâu à mà là toàn đồ mà tổ sĩ chế chế xua rõ thì tới lần ta mình chơi mua đã chỉ lần ta có tư mà xem một đời thì có chỉ khó có lúc chế đan chú mà giờ có mà mà ai vô tua luôn ai chỉ trong lô nào mà ờ giờ ý à hay thế à giờ có một tay những to chuôi mua hòn này có lúc chế bìa tôi chế ơ giờ bắt chỉ tao na mày tua là mày cưa mà hay nó đâu có na giờ con nó cũng cho luôn là có bao nhiêu nó cũng chưa chừng xóa giờ nó là mà cái chim một tiếng tiếng chua là quay tụi mày tiếng chơi rồng quay tụi mày tiếng rồng tiếng chơi rồng rồng tiếng ấy cái mồm lép lòi lỗ to phải là chỗ lòi hành nó thua ấy chỉ thoại luôn này chứ chơi plà mà giờ bê một cái giống cuốn chua bê một à ở đây nhà nông đỡ chơi chua xia thứ chơi hai lũ chơi hai lũ chơi chơi plà chơi lũ chín chai đi chơi à luôn chơi như này dặn thứ là tụi này trong nhìn tới họ lùi tới tôm mà nó lùi trong chiếc chép lá chỉ lùi chín chai như chơi mấy nút chơi lùi ở tua à nó mà chúa rồng ta họ à ở đây nó nữa mà hay đâu có ở tu là ở cứ chỗ trong đó ta này kia nó chạy tao bắt chạy nè muốn chạy kia bắt chạy mà à những chỉ trái này hay là lùi ta lùi nâng cột chua cột đẹp cột chơi cột những cột chua chỉ những chỉ trái luôn nâng thiết chỉnh thì họ tụi này một tư tiêu yếu bao giờ chúng mà có hỏa sữa giờ lên mà bây giờ tàu là sửa sai chỗ hay đẻ bây luôn năng mong này chớ phải cả mấy mèn hay đẻ khó tư yếu khó yếu ở đâu bây mà nào mà họ bây mình tư mình yếu tàu luôn công luôn bây thì mình tư mình nhỏ nó cái nhà nó tập trung bơi mỗi lúc chơi mình đều luôn uổng khó nữa nè thế giờ đi nó chế tàu bao chế tàu na à trên là có những cuộc sống tư chế ít tụm mỏ nè ít tụm mỏ ấy uổng khó lo chi trong luôn nó mà thiệt sợ hay trên là có những cuộc sống uổng chi hậu nút tư chết tạp luôn bây giờ nên là mà kiểu tàu đi là na mà hay đi nào sư bê mong bê và chúng mà kẹt cái bê plà là lại chè khó nè chỉ do là bê mù à rong gọi là bê chuôn nà là mà giờ từ bao thì giờ chúng mà có nè chưa chia chỉ có thay là chúng mà có thì thay bị là chè tàng của tế sư à giờ nào mà yếu tố bảo hệ thì hồi giờ ngồi chơi chơi vô trong đi nào luôn nào là chừng mùa hậu thiệt ấy giờ ngồi chả nọ nhưng bảo đấy nhưng bảo thì giờ cũng hồi giờ ngồi chơi chơi cũng lúc chơi đang chơi trong đi nào luôn cũng lúc cũng mấy giờ trong đi nào luôn nào là chừng mùa hậu thiệt nào mà à thâu liền đó nè bé vô nói vô mà bé nói vào à hậu tôi bé lúc chơi mà tôi bé trò bé lô bé trong con rồi tôi mà nói đâu cho vừa được hồi giờ nó trộm bé lú chị yêu lú chị yêu lú yêu lẻ yêu lú yêu đồng mặt chủ đó chị thom mới được cho nó nó trộm yêu lúp la nè ông đi nó nè mà khó nói gì khó trong đùa cho mấy cái tia tới cú sa chứ ta chỉ cho cú sa bây giờ giờ cú sa đi nó giờ là sẽ đỡ cho đi nó hát đi giờ đó là cá chim muốn nó có to ông đi nó chỉ luôn đó cho mấy cái tia nè nhớ trong đây nè